Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем радио кунне ҫулсерен анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ӗҫре палӑрнисене хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Паянхи пурнӑҫра ҫыхӑну тытӑмӗсӗр пурӑнма май ҫук. Пурин те тенӗ пекех кӗсье телефонӗ пур. Компьютер пулӑшӑвӗпе ватти те, вӗтти те усӑ курать. Интернет уҫлӑхӗнче ларакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах радио, телевидени кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. 120 ҫул каялла паллӑ вырӑс физикӗ Александр Попов хӑй шутласа кӑларнӑ радиоприемникпа тӗнчене паллаштарнӑ. Ҫавӑнпа та халӑх радиоҫыхӑнупа анлӑ усӑ курать. Ӑна килте те, ҫӑмӑл автомашинӑпа та итлеҫҫӗ. Радиора ӗҫлекенсем кашни кун халӑха пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ҫинчен чи малтан пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем паян ҫыхӑну тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине, ӑна аталанма ҫителӗклӗ майсем туса памаллине каларӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗнче тӑрӑшакан Андрей Спиридонов оператор тата наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Валентина Белова та пулчӗҫ. Пултаруллӑ хӗр радиора сакӑр передача ертсе пырать. Унӑн кӑларӑмӗсем кашни ҫулах грант илме тивӗҫеҫҫӗ. Питӗ савӑнатӑп наци радионе килнишӗн, мӗншӗн тесен вӑл ман пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать тесе каламалла. Радио вӑл пурнӑҫ ман пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн ӗҫпе, хамӑн кӑларӑмсемпе эпӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пыратӑп. Мӗнле каламалла? Хальхи вӑхӑтра халӑх вот питӗ интереслӗ халь калаҫу пулчӗ ӗнтӗ. Ытларах интернет, ытларах контакт тата ытти те ҫамрӑксем лараҫҫӗ. Апла пулин те эпир вот радиора ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе, интереслӗ япаласемпе ҫамрӑксене те, ыттисене те хамӑр пата чӗнме, йыхравлама тӑрӑшатпӑр, итлеме пилетпӗр ӗнтӗ. Тӑрӑшатпӑр, мӗн каланӑ ӗнтӗ. Паянхи, паллах, ҫак грамота питӗ савӑнтарать манӑн. Малашне те ӗҫлес килет, малашне пысӑк тӗллевсем, вӗсем патне малалла утасчӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паян пин-пин ҫын тӑрӑшать. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Уява пухӑннисем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.